O sowal no Pangcah, patongal to tilid no finacadan. Inacila, 'aloman ko tamdaw masa'opo i 台湾师范大学. Maainiini to sasowalen no micaliwan a tilid ato misanga'an a falohay tilid. O tilid no kasafinacadan i, adihay ko micaliwan a tilid. Nano i sakaloma finacadan, ira ko no Lipon, ira ko no Holam, ira ko no Payrang, ato no nima finacadan. Matiyaay o hana, manto, fakiya, caay to ka deng ko tilid no finacadan anini. Hanaw i, misanga' haca to falohay a tilid. Matiyaay o serangawan. Deng sa, caay ho ka adihay ko misanga'an a falohay tilid anini. Ano mafana' to kita to lalan no sapisanga' to falohay a tilid, ta harakat to ko pisanga' ita to falohay a tilid.